like that. ร้อนIf I die. Fun in low. ของขวัญวันเกิด Or yadong. Yagdong. Cheers. Yummy. Hi guys, welcome back to the channel of Cher, and today I'm with my sister. We're at my mom's house, and today my sister gonna teach Nicole how to cook pad thai because she is the main one that cook in the house, and it's gonna be interesting, guys. Let's get into it. So now we're gonna go buy stuff to cook. How do you feel about cooking Thai food for the first time by my sister teaching you, not me? It's gonna be exciting, but I'm used to cooking already, so it's all good. Should be interesting. Green onion. Spring onion. Yeah, spring onion. Ton ton. Ton ton. Peanuts. 110 baht. That's what, 120? 110 baht. 120? 110. Oh, 110. Okay, I was close. What's this one? It's blood. Oh, blood? Okay. In Thai, it's called blood. Looking like a blood cake. So it's like, They like to put in green curry, like some oh, type of curry. okay, yeah. And the soup too. Let's go. That's. Let's go cook, baby. Let's Okay. go. นั่นแหละ So Nicole just cut the tofu and the chicken already done. My sister got the pan over there. Actually, the cooking spot over right there. But today, my brother's birthday, so he cooked something there also. So we decided to just cook outside like this. น้ำมันพืช Okay. ไข่หอมแดงเจียว Red onion. And then stir fry it. ได้ Let it cook a little bit. Yeah, cook a little bit first. ไก่ชิคเก้นไก่ Chicken. Put chicken first. Okay. ไก่ Tofu. Oh, ผัด yes. This tamarind. ทำเปียกให้เอาไป Put it there. How many? This much? สอง Song. Two. This tamarind melt down already. โอเค Make it sour. ทำไปนี่พัดพริก I see. พัดพริกเท How much I put? Depends on you. เนี่ย Oh, like this? Okay. ใส่เท ใส่เท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหม ใส่อีกนิดนึงอีกได้พอ Okay. Okay. น้ำตาลปี๊บ Okay, now it's the sugar, baby. The coconut Yeah. sugar. Coconut sugar. And stir this in. Let it do this thing. ใส่ไป How much? หมดเลย Oh. เทเลย All it? เทหมดเลยเดี๋ยวให้มันเทหมด Oh, baby. Okay, all Okay. that. A lot of sugar. เทผัดกัน It needs to be sweet sour, remember? Oh, okay. Oh, because she put the tamarind in there. Yes. Yeah. Sweet sour. This is the That's an SMG, right? MSG. Yeah, MSG. How much? A little bit. Oh, a little bit. Like this? โอเค Like this? Okay. โอ้โหโอเค Ooh, burning my nose a little bit. ใช่ไม่ใช่ A little bit. Okay, taste. ชิม Taste หวาน Just like that. ร้อนชิมเค็มๆหวานๆเปรี้ยว I don't know how it's supposed to taste. ชิมชิมเลย ถือว่าเปรี้ยวเสร็จแล้วนะ นะ No, I have pad thai already เท done. เลย All of that? ใส่หมดเลย Okay. เอามาแบ่งแล้ว Got it, baby. เอามาอีกอันเลยนี่ก็ได้ Yeah. นี่คลุกจะ2 อัน These two. ให้น้ำมันคั่ว Okay, now it look like pad thai. Yeah. It starts to get soft now. Yeah. To say. ถั่วงอก Now is the white vegetable. Bean sprout. Bean sprout. I Now like a put lot it of up. these. Okay,
Looking good. Look good. Big, large size pad thai. Big large side. That's looking good. So yellow. Here we go. Tried it. It's good. Actually, Got a little spicy to it though. Actually, I know some people seen the noodles kind of like color like orange, a little bit darker than this. Yeah. Got to ask my sister. พี่น้องมันมีบางที่ที่ว่าเขาทำผัดไทยแต่มันเป็นสีส้ม เพราะว่า สี เอาเขาใส่สีใช่ไหม ใช่ ให้มันน่ากิน ใช่อันนี้ดี Now we're gonna cook some egg. Yeah, put some egg. Eggy. Throw some egg on top of that thing. Yeah. Let it, baby. Oh, that's how y'all do it? Omelet. Okay. How you do it? You gotta show me how to do it. I don't cook egg like that. จานได้ไหม I normally just scramble. No. Because we're gonna cut it Okay, to okay. the square. So they cook eggs a little bit different out here. Yeah. They just pretty much fry the whole thing Yeah. like a pancake or something. Yeah, like a pancake. Flip it. อยากท Match it. Like this? Yes. ำคนทำเขาเป็นเขาไม่ทำเขาแป้งก็เดินออกค่อยๆ Okay. Okay. Now put it on top of the noodles. นี่ล้างก่อนแล้วมะนาว Okay. Yes, you like. That's all. That's it. All right. So good. 500 baht. Look delicious. Baby, that's too much. คือลูกเขยในอนาคต ลูกเขยในอนาคตเป็น future future husband I said you want to try some your future husband I mean son-in-law Son-in-law. Pad Thai let's try All right. if I die no Oh no. if I die you want a spicy in it I'm fine thank you You put vinegar in it? Vinegar? Yeah. No, we put lime. Oh, okay, yeah. Right? Yeah. that's it yeah Good. nice it's perfect มี yeah นะพี่น้องมีนะ to make อร่อยไหม อร่อยมากแต่ผัดไทยหมอชิลิ นิโค แม่บอกกิน นี่ อร่อย This is my aunt โอเคเดี๋ยวนะแล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึง มือใคร เพราะเหมือนฝนจะตกแล้ว อ๋อเก่งนี่ อร่อย อร่อยนะ ทำเป็นนะ I think you know how to do it now she said อร่อยนี่นะเอาปะนี่ย่าง Proud of you Let me try some I haven't tried First time do pad thai บ้านอยู่ข้างในอยู่มั้ง Ooh. Yeah. Wow That's so good That tastes bomb Yeah. Damn baby It's good for real Yeah, I know. โชว์อร่อยไหมไม่ได้เส้น Now let's see my brother cook หมูตุ๋น ต้มย หมู ำ Ooh นี่ Oh my god This looks so good นี่หมูตุ๋นนี่ คุณน่ากินมากอ่ะ ต้องขับไปเลย Actually, my brother, I don't think he tried this before. sure, But, look at him. but Nicole, recommend me, so I'm like, okay, let's get this for him. And I haven't had no Jet Daniels honey in at least about 4 years. got some cake. Birthday cake. มีเค้กด้วยเค้กวันเกิดใครคะ นี่ของขวัญวันเกิด ขอบคุณครับ and Honey, yeah, honey. cake. นี่ โอ้ลุงหนุ่ม ใช่ Happy birthday ลุงหนุ่ม Uncle หนุ่มHappy birthday มา Okay Him take a shot first. You want to drink by yourself พี่หนุ่ม Take a shot first. เขาบอกว่าพี่กับเขาอะ take shot ก่อน Just taste. โอเคพอแล้ว อ่ะ ชนกันก่อนแล้วก็ชิมก่อน Cheers โอ้ย
หมดเลย นั่งได้ตัว อ นี้ ร่อยดิ อร่อยไหม I told you, it's อร่อย good. เลยแหละ หวานเหรอ แต่กินไปสักครึ่งแบนจะปวดทิ่มไหมล่ะอร่อยดิ ต้มมาตั้งมันหวานสวีท sweet but you can feel the hot นี่เล็กเขามีกล้อง อันนี้ you ครี want ม ice It's better with want me ice. to try really เพราะหนูชอบ I like it เมาแล้วมึงเมาด้วยหน่อย เป็นไง nice you have with ice with Yeah, ice you drink with ice. like Yeah. almost like a Milkshake or something. woman drink Yeah, this is woman drink. but this is woman as well but strong woman definitely อาชิมอะไรอ่ะอาชิม นมมา ใช่ป่ะ Strawberry. why we have this then เหมือนยาเด็กตอนสมัยก่อนอ่ะ she said like medicine for a kid that's what she know how to drink she drink you see that why you like this try this try it yeah พอยาดอง Y'all done? ยาดอง like เอาไปวางเนี่ยโอ้นิดเดียว เดี๋ยวอ่ะอ๋ออยากได้ she said too little she don't drink เนี่ยโอ้ เป็นไง มันนมมันไม่อร่อยดีมั้ย เห็นไหม she said she like it Tastes good, yeah. เลย อร่อยดีเหมือนกัน อร่อยใช่ไหมอร่อยแน่ใจ ใจ อร่อยไหมแม่ยัมมี่ยัมมี่พูดสิยัมมี่ดิ ยำมี ยัมมี่ โคโค่เลยนะ เอ้ยจ้อยยัมมี่ ใช่ใช่มีเจอคิด After chat, after eat, whatever, now we're gonna do some cake. The last that everybody give my brother beer and whiskey. we haven't got a fork right you have to have a spoon or you wanna whatever All his give is beer and whiskey. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. yes oh no อันนี้ชิมครั้งแรกนะ first time tried ลองชิมแบบเพียวๆก่อน สบายสบาย เป็นไง Said the same thing. She said, you just like me, don't speak that much. Yeah. I know. All right, y'all. So that's pretty much it today. You know, have a great time. You know, my brother's birthday, and also Nicole do cooking class with my sister. It's a fun day. You know, family gather together. You know, what I'm saying, how you feel today, babe? I'm good. Had that Jet Daniels, so I'm drunk now. This my brother. He's number 8 of the siblings. You know, I'm he's number 7. I'm number 8 actually. We share the same dad. You know, so it's his birthday. You know, everybody wish him happy birthday to him. You know, say he turned 35. So, but anyway, y'all, we gonna go home and pretty much it today. Bye for today, y'all. See y'all next video. Bye. Yeah, he sets my body in motion. He knows how to turn things up.